Halo, apa kabar Anda Mitra Tia TV? Saya Hendri Santoso. Kita bertemu dalam inovasi UNS untuk negeri. Yang mana pada kesempatan kali ini saya berada tepat di depan dari gedung LPPM, Lembaga Penelitian dan Pengabdian untuk Masyarakat. Tentu saja UNS hadir di tengah-tengah masyarakat memberikan inovasi-inovasi terkini dan juga inspirasi. Kali ini saya ajak Anda untuk melihat bagaimana cara mengefektifkan pakan lele yang ternyata bisa dibuat dengan cara yang mudah dan juga murah. Kita langsung menuju ke tempat penelitian di sana. Ada Insinyur Suryono MP yang akan bersama kita dalam inovasi UNS untuk negeri kali ini. Kita meluncur yuk ke sana. Ya, Mitra Tia TV, ini adalah kolam lele yang memang menjadi salah satu andalan dari Bapak Suryono yang tengah mengembangkan pakan bagi ikan lele yang kabarnya bisa menghemat sampai 50%. Kalau biasa beli pakan lele seharga 8 atau 9.000, kalau dengan pakan yang diciptakan oleh Pak Suryono ini hanya Rp5.000 saja. Nah, seperti apa pembuatannya, langkah-langkahnya, dan apa saja bahannya, kita akan langsung bertemu dengan Pak Suryono. Saya coba cari nih, di mana dia. Wah, ini dia Pak Suryono. Apa kabar Pak Suryono? Baik. Wah, ini sedang menjemur atau bagaimana ini? Ini pagi-pagi tenaga sudah mulai membuat. Nah, ini dijemur. Oke. Yang itu yang kemarin belum kering karena kemarin sudah jam 1 sudah hujan. Lah ini pagi ini sudah mulai pagi-pagi sudah mulai memproses. Ya. Ini belum selesai. Nah, ini masih memproses lagi. Oke. Depan kita ini satu nanti penuh untuk bisa pakan sampai 3-4 hari. 3-4 hari. Ini kita nyebutnya pelet, Pak ya? Pelet, ya. Pelet. Yang di sini lebih gelap warnanya, pemirsa. Kalau yang di sana baru jemurnya baru beberapa hari, kurang begitu kering. Nah, itu kan sudah kering, ini baru tadi. Oh gitu. Kalau nanti ini sudah kering, warna juga akan lebih cerah ya, lebih muda begitu. Kalau itu sudah kering, tadi mendekati kering itu. Oke. Nah, ini baru saja ini. Nah, ini prosesnya seperti apa akan kita lihat sesaat lagi. Tentu saja membutuhkan biaya yang lebih murah begitu ya, Pak Suryono ya? Murah. Oh, ini penggunaannya dari limbah kok. Dari limbah semua ya? Ya, limbah semua dan tidak beli, malah kalau perlu kita dikasih uang. Kalau perlu malah kita dikasih uang. Iya. Iya kan itu, iya memang karena limbah toh. Kita manfaatkan limbah, mengambil limbah itu kan yang diambil kan seneng. Gitu kan? Nah, kalau perlu, tapi kan kita kita masih uang ini kita untung kok, masuk kita cari uang kan itu aja. Kita juga karena sudah terbaru, makanya antara satu dengan lain kan kita bekerja sama. Saya untung, dia untung kan itu. Tidak saya semata-mata kok memeras tuh dapat uang, enggak. Ya toh. Dia membuangnya bingung, ya toh. Ya. Saya padahal butuh. Ya. Nah, awal-awal apa saya antar Bapak, nah, gitu. Jangan mau saya yang butuh kok. Jadi memang enggak beli. Oke. Beli. Jadi kalau semuanya enggak beli berarti biayanya pada tenaga pemprosesan. Tenaga pemrosesan saja. Ya, supaya lebih jelas Mas Hendri. Itu gampang sekali. Mari kita ke sana. Yo. Baik. Oke. Kita menuju ke lokasi pembuatan. Ya, pemirsa, kita akan masuk dulu. Saya juga penasaran kira-kira ada berapa jumlah burung, terutama burung apa Pak? Ya ini kalau pas full 20.000. Pas full 20.000 ya, burung puyuhnya ya? Karena ada 3 kandang, yang satu 8.000, 6.000. Oke. Baru saja peremajaan kita sudah dapat 8.000 ini. 8.000. Oke, kita lihat telurnya. Sebenarnya kalau telur, oke Pak, kita jalan sambil jalan. Monggo. Kalau telur memang pasti diinginkan begitu. Kalau dari kotorannya ini kira-kira kotoran yang seperti apa yang bisa dibuat untuk bahan pelet? Yuk kita masuk. Nah, kesannya pemirsa kalau sudah masuk di
kandang burung puyuh biasanya sih bau begitu ya, Pak Sur ya. Betul. Tapi ini nggak begitu menyengat sih kalau saya rasa. Ya bau tapi tidak begitu dibandingkan tempat lain. Dibandingkan tempat lain. Misalnya tempat lain 1000 saja banyak baunya itu paling rendah itu sudah radiusnya 1 RT lah. Wah, 1 RT ya. Di Perumnas loh ya. Di Perumnas 1 RT kan bergandengan ya toh. Kalau ini sejumlah 8.000 aja kita berada di sini enggak begitu. Ya inilah. Oke. Mungkin sambil jalan ke sana. Oh, silakan. Ya, ini Pak dosen kita ini tentu saja akan menjelaskan kira-kira kotoran yang seperti apa ini Pak Sur. Oh, ya, inilah ini yang mau kita ambil itu kotorannya ini. Oke. Sudah kita ambil. Nah, ini aja nih. Ini kan berarti kita letakkan di bawah. Nah, kita bersihkan ini yang di sini sudah ada tempatnya. Oke, diambil ya. Ya. Setiap pagi atau Setiap pagi. setiap pagi ya? Setiap pagi ya. Setiap pagi. Setelah ini terus kita jemur. Ya. Nah, setelah jemur kering lah. Ya. Nah, kering terus kita apa? Kita giling sampai berupa tepung telek. Oke. Nah, kotoran telek yang sudah ditepungkan itu tidak terlihat kalau itu telek. Kalau ini kita pegang itu merasa jijik, tapi kalau yang sudah kita giling itu tidak tahu kalau itu telek. Nanti bisa kita lihat juga ada yang sudah digiling. Oke. Iya, itu bisa kita lihat. Kalau kandungan proteinnya sudah memenuhi Kandungan kebutuhan proteinnya, lele ya? Kalau ini masih kurang karena telek poyo atau kotoran poyo kandungan proteinnya itu sekitar 17 sampai 21. Terus kalau ayam itu sekitar 9 sampai 13. Berarti lebih tinggi Paling puyuh. tinggi adalah puyuh 17 sampai 21. Terus kebutuhan lele kan proteinnya Berapa? 28 sampai 35. Oke, 28 Minimum sampai 28 lah. 35. Ya, standar kita kan 28. Sehingga ini juga perlu bagaimana disubstitusi supaya mendekati ke sana atau bisa ke sana kan itu. Oke. Kalau sudah diambil kotorannya begitu ya. Boleh. Jemurnya nanti di sana tadi itu ya. Yang untuk jemur pelet itu tadi loh. Ini Ya, kan proses dekat sana. pembuatan, ya. Ini karena mendung, nek jemur ini kan nanti kalau tidak kering baunya wah luar biasa. Nanti bisa ini satu kampung ini Bau semua. Ya. Kalau sudah apa istilahnya orang Jawa wayu. Wayu misalnya sekarang dijemur tidak panas, wah besok itu wah baunya kena angin tuh satu desa ini, satu dukuh inilah sudah bau semua karena kena angin tertiup itu. Ya, makanya ini harus segera kering. Jadi fungsinya tidak boleh terjadi dekomposisi. Kalau untuk lambat kan dekomposisi menyebarkan gas ketarip angin, nah menyebar di mana-mana. Itu sangat berbahaya sekali. Ada teknik tersendiri ya? Ya itu bukannya teknis, tapi hanya ya coba-coba keterampilan untuk memanage supaya tidak bau. Seperti ini tidak bau toh, karena ini dimanage bagaimana supaya tidak bau. Kan itu. Misalnya mau ada tamu bersihkan dulu misalnya, tapi ini puncak bau ini. Puncak bau. Sebenarnya ini punya bau ya, meskipun tidak terlalu. Terlalu bau. Ini menurut saya tidak terlalu sih, pemirsa. Membersihkan sekitar jam 11 nanti sampai kita bersihkan ini. Oke. Yang lain. Kita sambil jalan menuju ke pembuatan pelet ya. Setelah kemudian diambil tadi dijemur. Oke. Digiling tadi itu ya. Bahan lain selain kotoran dari puyuh apa lagi itu Pak? Salah satunya kan orang bilang membuat pelet untuk ngapung itu sulit. Membuat pelet untuk ngapung itu sulit. Saya berprediksi kelas 4 SD aja sudah diajari kok. Teorinya? Ya teorinya benda yang bijinya kurang dari satu pasti ngapung, sudah hukum alam. Lebih dari satu tenggelam. Makanya kita harus cari bahan yang bijinya itu kurang dari satu. Apa itu? Untuk salah satunya itu adalah bulu. Bulu. Yang tidak beli dan ternyata kita setelah tahu dulu tidak terbayang ternyata bulu itu proteinnya sangat-sangat tinggi. Berapa kalau proteinnya bulu itu sekitar 85 sampai 90%. Jadi bahan tertinggi itu setahu saya 1 bulu, 2 darah, 3 ikan-ikanan,
4 kacang-kacangan. Kacang-kacangan. Ya, Oke. gitu. Kalau bulu diambilkan dari bulu apa nih? Bulu diambilkan dari bulu ayam penyembelian, ini penyembelian apa? Pemotongan ayam ya. Pemotongan ayam yang ada di dekat di sini tuh Banyak ya. banyak sekali, pokoknya Dan itu dibuang limbah. dia dibuang limbah, baunya menyengat. Kita ambil tuh terima kasihnya bukan main. Iya, iya, iya. Dia berterima kasih sekali. Oke. Kadang-kadang kita datang sudah disiapin wedang hangat kalau pas, pas pagi hari ya toh. Karena merasa dibantu begitu ya. Dia bantu. Limbahnya diambil. Ya, Padahal di sini sangat bermanfaat. sangat bermanfaat sekali. Dan karena kita orang Jawa ya toh, tahu itu ternyata bisa untuk pakan ya sesekali tempo ya dibawakan lelenya. Nah, Gitu dibawa loh. lelenya. Ya, Hasilnya seperti karena ini. senang juga, saya juga senang kan itu toh ya, sama-sama untung kan gitu toh ya, itu aja. Iya. Kalau sudah jadi pelet memang tadi teorinya sudah ketemu ya. Iya. Karena sebagian memang sudah mau coba-coba bagaimana cara membuat pakan lele yang bisa terapung tadi itu ya. Aha. Bisa ngambang kalau orang Jawa bilang. Ya, bisa ngambang, ya. Ternyata sudah ketemu dengan namanya bulu itu. Ya, Ini sejak umur berapa lele bisa makan pelet yang dihasilkan oleh Pak Suryo ini? sebetulnya itu sejak kecil pun sebetulnya sudah bisa, ya toh. Setelah pemijahan langsung? Udah setelah umur kira-kira sekitar ukur 5 itu sebetulnya sudah bisa. Tetapi, ya toh, yang kita buat itu diameternya tuh lebih besar saat ini, ya toh. Oke. Belum mengarah yang kecil. Karena apa? Kecil yang butuh pakannya tuh sangat kecil atau sangat sedikit toh. Yang kita pikirkan tuh yang butuh pakannya banyak. Oh, Nah, setelah iya. ukur 10 ke atas, 9 lah. 9 ke atas itu butuh pakannya banyak. Ya. Ya, sehingga karena butuhnya banyak, yang kita pikir, yang kita pecahkan tuh yang pakannya banyak. Karena apa? Karena itu membutuhkan biaya yang sangat besar. Oke. Nah, makanya jalan pemecahan yang pertama itu. Nah, nanti setelah ini berhasil tuh mengarah yang kecil kan itu. Nah, Baik, kalau gitu kita menuju ke tempat penggilingan, Pak ya. pembuatan pakan. Ya. Boleh, mari. Oke. Setelah digiling, kalau hasil puyuhnya sih sudah barang tentu menjadi prioritas dari ternak puyuh ini, Pak ya. Ya, ini Oke, kita sambil jalan aja, Pak. Oh iya, mangga. Ya. Ya, memang ini kalau puyuh prioritas pertama kan dulu memang Telurnya. puyuh ya. Ya. Telur. Oh. Saat ini Oke. ya kira-kira kalau pelihara puyuh untuk harga yang saat ini per dusnya itu 170, harga pakan sekitar 285, itu sekitar 45 sampai 50 rupiah per ekor per hari. Per harinya. Nah, perharinya kalau kita punya 20.000, kalau 50 hari berarti perharinya sekitar 1 juta. Wah. Ampun ya, itulah. 1 juta per harinya. Per hari untuk pelihara puyuh 20.000 apabila Oke. kita full 3 kandang ini. Ya. Baik, Ya. kita lihat cara pembuatannya. Yuk. Mari. Dan tentu nanti kita uji cobakan juga ya. Boleh, Wah, siap. Ya, siap. seberapa senang lele-lele itu memakan. Ya, kalau punya lele bawa dari sini sampel untuk dicobakan di rumah boleh. Oh, boleh. Oke, siap. Ayo. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS aktif. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS aktif. Sebagai pusat pengembangan ilmu, teknologi, dan seni yang unggul dengan berlandaskan pada nilai-nilai luhur budaya nasional,
UNS Solo bertekad membangun sumber daya manusia Indonesia seutuhnya menuju masyarakat yang religius, modern, cerdas, mandiri, adil, dan makmur. UNS Solo, be number one. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS aktif. Bagaimanakah cara mengatasi yang namanya untuk lele? Biasanya peternak lele ini menjerit karena gara-gara ongkos untuk pakan ayam lebih tinggi begitu, bila dibandingkan dengan hasil panennya begitu ya Pak Surya. Nah, ini ada teknologinya. Kita sudah berada di tempat penggilingan dari kotoran puyuh tadi, yang bentuknya sudah seperti ini. Ya, ini bentuknya seperti ini. Oh, bentuknya kalau sudah digiling pertamanya seperti ini ya? Ya, ini telek ini. Nah, awas ini telek loh. ini telek, bener-bener telek ini. Tapi sudah kering. Udah kering tadi tidak bau. Berapa hari pengeringannya, Pak Sur? Kalau pas panas itu Nggih. 1,5 hari. 1,5 hari sudah bisa ya? Nggak bisa, tapi kalau Ini telek tanpa dicampur apa-apa ya? tanpa dicampur apa-apa. Iya, saya menyentuh telek ini berarti. Ini memang telek, tapi tidak bau memang ya ini. Nggak bau ini, benar? Ya. Oke, kalau sudah lembut seperti ini, kemudian ini ada proses pencampuran apa saja nih bahannya, Pak? Bahannya ini adalah dari kotoran puyuh. Nggih. Kotoran puyuh 2 bagian. Ya. Terus dicampur dengan bulu 1 bagian. Jadi Perbandingannya? 2 bagian. Oke. Kotoran puyuh. Nggih. Ya, terus 1 bagian bulu atau tepung bulu atau Tepung bulu. yang sudah dimasak. Oke. Terus ini kan dicampur. Ya. Nah, supaya ada rangsangan lebih menarik lagi, lebih seneng lagi, ditambahi tepung ikan. Tepung ikan. Tepung ikan kalau kita ada tepung ikan tapi yang tepung ikan yang murah. Nah, mencari tepung yang murah itu menggunakan apa? Menggunakan greh BS yang tidak bisa dijual lagi. Jadi semuanya kita mengarahkan memanfaatkan limbah. Ya. Untuk merangsang lagi bisa ditambah dengan minyak ikan. Minyak ikannya juga bisa dibuat dengan limbah. Nah, inilah salah satu minyak ikan yang dibuat dengan minyak ikan. limbah. Oke. Minyak ikan ini untuk menambah. Ini minyak ikan ya? Ya, salurnya minyak ikan ini. Nah, Oke. Perbandingannya berapa, Pak? Nah, ini untuk mencampur untuk membasahi itu. Nah, minyak ikannya itu sekitar 2%. 2%-nya saja. Sudah cukup ya, Pak ya? Sudah cukup, dicampur dengan air ya toh. Terus dicampur, diaduk. Oke. Siap giling sana. Oke, sambil ngadap ke kamera barangkali, Pak. Kalau sudah dicampur dengan air, Pak ya? Ya, itu dengan ditambahi dengan tadi adanya minyak ikan. Minyak ikan dan lain sebagainya. Ya. Kemudian bentuk dari pelet kan biasanya memanjang ya, lonjong. Kalau yang dari toko itu bulat. Bulat. Nah, tapi kalau kita agak memanjang. Agak Itu memanjang. ada yang ada di sana itu. Oke. Ya, boleh kan. Alatnya sudah ada, Pak ya? Alatnya itu ada di sana itu, buat itu. Oh, iya. Nah, itu mencetak pelet itu yang ditumbuh di awal mula tadi. Mhm. Nah, di sana ya. Oke. Ini berapa rupiah kalau misalkan dihitung-hitung sekali proses begitu, Pak? Ini per kilonya kalau dihitung secara prosesnya biayanya ya sekitar 1.800 sampai 2.000 per kilo. 1.800 sampai 2.000. Ya. Oke. Kalau kita beli pakan toko sekitar 8.900-an. Nah,
Sekitar 8.700 sampai 9.000 per kilo. Jadi Oke. harganya hanya 25%. 25%. Tapi kalau masyarakat yang membutuhkan di sini bisa. Bisa banyak sekali yang di sini, Oh. yang datang di sini banyak sekali. Mhm. Pengen tanya. Tapi ya itu namanya kalau sudah tanya, baru tanya setengah jam udah merasa bisa. Oh, udah Gitu merasa ya. bisa. Pulang-pulang bingung lagi, datang ke sini lagi, gitu. Datang lagi bingung lagi. Ada yang sampai 1 minggu tidur di sini itu ada. Hanya untuk mempelajari pelet ini. Nah, ini ada. Tapi ya namanya aja sama saja membuat sego goreng atau nasi goreng. Ya toh, Yang- ada yang nasi goreng harganya satu porsi 6.000. ya toh, 6.000, ada yang 20.000, Ya. ada yang 3.000. 3.000. Ya, mestinya ada yang enak, ada yang enggak kan itulah mestinya. Biasanya ini- tergantung kokinya juga kali ya. Kokinya termasuk menyampur itu ya tidak mudah. Tidak Ini mudah. Khusus Bapak ini khusus yang tiap hari nyampur. Jadi sana cetak ini yang nyampur khusus. Nah, sudah main perasaan. Nah, oh ini tambah air sedikit. Supaya ini dicetak ini supaya pas. Tapi nek kekeringan pecah. Pecah. Iya. Kalau kebasan? Kebasan seperti pasta. Ya. Iya, lurus-lurus itu. Ini juga butuh keterampilan. Nek tanya mudah Mudah. dijawab ini, tapi kok prakteknya wah kekeringan. Ini tidak semudah, harus belajar dengan perasaan. Tapi kalau lebih gampangnya misalkan masyarakat ke sini tinggal beli per kilonya bisa. Oh, per kilonya bisa, tapi ya harus 5.000. Harus 5.000. Iya, 5.000 aja murah. Iya kan itu, ya. Oke, Iya. 5.000 Pak ya. Iya, iya. Kalau beli di toko khusus biasanya 9 sampai 8 sampai 9.000. 8.700 sampai 9.000. Hampir separuhnya ya, murah sekali ya. Iya, murah sekali. Kalau bisa bikin sendiri sih lebih murah lagi. Iya, ya 2.000 itu tadi. Iya. Oke, tapi memang tidak semudah itu. Tapi ini bisa dipelajari ya Pak ya. Sangat gampang. Gampang. Ini, Jadi ya, siapa saja. Ini sekali lagi wujud dari UNS di LPPM, teman-teman LPPM untuk kemudian yaitu tadi menularkan ilmu-ilmu ini kepada masyarakat. boleh, ya, ada. Ya, inovasi-inovasi terkini dari UNS. Ya, begitu Pak ya. Silahkan datang di sini gratis. Gratis. Gratis, Tuh. ya, ya. Sambil nanti belajar pasti ikan puyuh sudah tersedia Pak ya. Oh, ikan puyuh. Ikan puyuh Telur puyuh. nanti habis puyuhnya kalau disembelih kan ya atau kan itu. Iya. Ya, nah telur puyuh kita siapkan. Nah. Ya, nanti juga ada telur puyuhnya. Telur puyuh, ndok puyuh. Iya, itu. Kalau Banyak puyuh yang sudah- bakar atau puyuh goreng nanti Yo jangan habis ya nah, telur Oke. puyuhnya setiap saat ada. Ada. Hanya sebagai catatan bagi orang tua. Karena telur puyuh kolesterolnya sangat tinggi. Kolesterolnya tinggi. Ya, banyak yang ibu-ibu yang sudah tua pegang telur puyuh, wah enak tapi tidak Ya. jadi dimakan. Nah, itu banyak sekali ya itu. Iya. gitu. Kalau Pak Sur masih berani Pak ya. Ya masih berani kita tiap hari yang punya kok ya. Ya kita kalau enggak ada orang ya makannya sedikit. Iya, Anu sedikit. apa? Sedikit kalau ada orang kelihatan makan banyak. Banyak. Termasuk strategi untuk anu tuh ya, untuk promosi kan. Untuk ya. promosi. Iya, kan itu. Oke. Tentu setelah ini kalau sudah jadi pelet, kita akan cobakan ke lele-lele. Ya kira-kira biasanya terlihat Pak ya, lele yang agresif tuh karena makanannya juga sesuai, makanannya sudah layak lah bagi lele itu sendiri. Ciri khas kalau makanannya itu enak, ya toh dikasih pertama itu ngoyak, Ya, terus dikasih kedua masih ngoyak, ketiga masih ngoyak, keempat kelima pun masih ngoyak. Berarti tandanya kalau pakannya itu enak atau cocok dengan selera dia atau selera lele. Tapi kalau tidak cocok, pertama kali wah ngoyak itu sifat lele. Nah, dikasih yang kedua menurun, ketiga sangat menurun, keempat pergi. Ya itu. Oke. Padahal ini sudah diuji cobakan dalam waktu berapa tahun? Ini ya sudah kita cobakan 2 tahunan. 2 tahunan efektifnya ya Pak ya. Iya. Ternyata lele masih gemar doyan Pak ya. Ini monggo nanti silakan dicobakan. Silakan Bapak yang makan ya atau Iya. yang lainnya yang nyuting atau yang apa silakan. Nah, itu. Saya ngasih makan ya. Iya, yang ngasih makan ya. Oke, kita cobakan nanti ke lelenya Ya. kira-kira lelenya seperti apa. Iya, monggo silakan. Kalau orang Jawa bilang kemeruyuk pasti Pak ya. Iya. Baik, kita akan coba ngasih makan ya setelah ini. Iya. Dan kita juga akan lihat nanti di sana ada proses yang Pembuatan cetak. mencetak. Pelet, Oke, ya. mencetak panjang daripada pelet itu Pak ya.
Man, oke, Mas Man. Kita coba bikin nih, Mas ya. Saya bantu ini tadi campurannya apa aja tadi? Minyak ini. Minyak ikan ya. Oke. Wah. Sedikit bau, cuman nggak terlalu sih Pak ya. Nggak terlalu. Karena sudah dicampuri dengan bahan-bahan yang lainnya. Kalau dari kotorannya pun juga sudah dijemur. Oke. Kita aduk ini sampai merata Pak. Ini sudah ini belum? Belum. Oke. Pakai tangan ya, nggak bisa pakai yang lain. Biar lebih menghayati. Mesinnya. Oke. Ya. Ini memang kalau pakannya bergizi bagi lele, lelenya juga bagus, pasti manusia yang memakannya juga mendapatkan gizi yang baik begitu. Oke. Ini sampai jendel atau? Ini seperti ini. Harum. Tapi baunya nggak sampai bawa ke rumah ya, Mas ya? Enggak. Di sini aja baunya ya. Oke. Nah, ini bentuk manual. Bikinan saya sendiri. Kalau lebih pasnya sih nanti ada mesin pencetak pelet sendiri. Bentuknya panjang-panjang. Tapi kira-kira kalau sudah masuk pelet sih seperti ini bentuknya ya, Mas ya. Seperti ini nih. Ini kandungan proteinnya lumayan tinggi, sesuai kebutuhan dari lele. Proteinnya. Sebenarnya kalau dimakan manusia nggak masalah. Oke Mas, cukup saya bantu. Saya coba juga nanti mencetak pakannya ya, peletnya ini sepanjang-panjang apa. Yuk kita ke sana yuk. Wah. Kurang besar. Nah, jadinya seperti ini. Anget. Coklatnya sih mirip-mirip lah sama sambal pecel yang belum kasih air. Oke. Cukup ya? Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS Aktif. Sebagai pusat pengembangan ilmu, teknologi, dan seni yang unggul dengan berlandaskan pada nilai-nilai luhur budaya nasional, UNS Solo bertekad membangun sumber daya manusia Indonesia seutuhnya menuju masyarakat yang religius, modern, cerdas, mandiri, adil, dan makmur. UNS Solo, be number one.
Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS aktif. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS aktif. Inovasi UNS untuk negeri. Ini kalau kita lihat ada alat untuk mencetak oven ini ya. Ya, ini untuk oven saat menanggulangi waktu musim penghujan. Oh, musim penghujan. Jadi kalau jemur itu Ya. biasanya penghujan kan susah matahari ya. Matahari. Tapi kalau ada matahari ya lebih murah karena ini butuh energi, Oke. butuh listrik. Tenaganya listrik. Ya, Ada kompor juga ya. ya butuh kompor lah, mudah-mudahan besok bisa ada yang bantu atau apa kita buat biogas. Oh, gitu. Jadi nanti betul-betul terpadu kan itu. Jadi biogasnya enggak beli, gasnya enggak beli, pakannya juga enggak beli, ya, lebih murah lagi ya. Lebih murah lagi. Mengatasi waktu musim penghujan. Penghujan. Nah, itu. Oke. Ini alat hanya untuk musim penghujan. Musim penghujan. Biasanya dipakainya seperti itu, Pak ya. Untuk mengatasi tidak ada sinar matahari. Oke. Di sebelah sini ada kolam lele ini, banyak ikan lele. 18 ini. 18 18 kolam. Kolam ya? Ini ada 18. untuk sini aja. Ya, untuk sini ada 18, tanah ada 16, tanah ada berapa itu, ada 9, Oke. ini ada 5, total ya sekitar 50-an. 50-an ya? Ya, sekitar 50-an. Oke, kalau begitu Pak Sur, kita coba ngasih makan dengan pelet hasil Pak Sur ya. Ya, boleh. Oke. Mari. Itu Pelet di sana. hasil Pak dosen kita. Ya. Ini jangan-jangan warga kampung sekitar sini masyarakat sudah panggil Pak Suryono Puyoh bukan? Ya, Enggak ya? ya, Bisa jadi. banyak sekali kalau yang tanya itu Pak Sur siapa? Pak Sur mana? Pak Sur Puyoh. Nah, itu memang yang penting tidak kepoyoh-poyoh. Kepoyoh. Lu yang penting kan itu aja tuh. Oke, nah ini dia nih. Ini pakan ini. Ini Nah, pakannya ini. sudah Nah, nih. ini. Nah, Kita coba lagi dulu ya. Oke, sebentar Pak. Sebelum dilempar, ya, boleh. atas izin Tuhan yang Maha Kuasa. Ini sebelum dilempar, kita coba membau dulu. Iya. Kalau aromanya ini seperti pur pelet pada umumnya ya. Iya, ini Nggak jauh-jauh amat Pak ya. enggak, ini salah satu yang menarik kan bau gereh. Bau gereh. Ya, ini kan karena bau gereh itu kan ikan lebih tertarik. Salah satu yang bau gereh itu tadi kan menggunakan minyak ikan tadi. Ini Oke. istilahnya bumbunya, Bumbunya. motonya. Iya. Kalau sayur harus ada garamnya ya. Oke. Kita coba melempar 3, 2, 1. Nah, tuh ikannya sudah mulai. Wah, berebut ini, berebut. Nah, inilah. Oke, kita ambil lagi. Wah. Ini emang jatahnya makan atau bagaimana nih? Ya, pokoknya dikasih makan atau enggak beli saja, kalau tiap 5 menit diberi makan pun enggak apa-apa. Nggak masalah ya. Enggak masalah. Oke. Ya, terapung gitu. Sekarang coba kita tanyakan, kalau dibandingkan dengan pakan biasa yang beli di toko dan lain sebagainya, apakah berpengaruh Pak terhadap mortalitas atau daya Kematian. Nah, kematian ya? Aha. Ini, relatif tidak ada. Relatif tidak ada ya. Persentasenya Sangat-sangat kecil. sangat kecil ya. Sangat kecil sekali. Oke. Yang kita gunakan kan ini untuk pakan ini kan sudah ukur 9 ke atas. Jadi kematian itu sangat-sangat kecil. Jadi kalau kita bisa menjaganya. Tapi kalau tidak bisa menjaga ya ada-ada saja.
macam-macam ya kadang Faktor alam, ya air juga kan. air, ya. Tapi yang paling pokok adalah air. Yang paling pokok ya, Paling yang pokok. yang paling menentukan di sana. Menentukan, ya. Ngomong-ngomong air di sini, bagaimana sumber airnya? Oh ini sumber airnya dari air sumur. Dari Air sumur, ya. sumur. pH-nya sudah memenuhi. Memenuhi syarat, harganya ini sekitar 7,5. Mhm. Kita ukur juga 7,5. Oke. Murni dari air betul-betul sehat, sudah pernah dites dari perusahaan air yang dulu dari Jakarta karena sini Ya. mencoba ternyata sudah betul-betul memenuhi standar untuk minum. Nah, untuk minum aja memenuhi standar Apalagi untuk ikan. Untuk khususnya untuk lele kan itu. Iya. Gitu. Kalau dari warna airnya memang cenderung ke hijau. Hijau, ya, ya. Ini habitat yang disukai oleh lele. Ya, hijau itu kan salah satunya kan adanya plankton. Plankton. Tumbuhan, berarti dia itu sehat. Ya. Kalau hijau berarti kalau ada plankton berarti itu sumber juga oksigen waktu siang hari. Oke. Jadi rasanya seger isis. Isis. Iya. Sebenarnya ada AC-nya gitu ya. Kita juga perlu isis kan gitu ya. Mhm. Juga perlu isis ya. Jadi Oke. Ya, ini kan terlihat. Kalau efektif kolam baru pertama bikin, kemudian kapan saatnya lele itu bisa ditaruh kolam? Oh iya gitu. Itu kalau kolam yang bawahnya itu tanah, tanah sampingnya itu langsung 3 hari sudah bisa. Jadi dikasih air ya, Ya. toh, terus dibuang, terus dikasih air lagi, ya toh 3 hari sudah bisa ditebarkan atau bisa dimasukkan sudah. Kalau ini tanah bawahnya, Tanah. tanah ya. Semua ini bahannya tanah. Ya. Ya. Harus diganti airnya setiap berapa hari atau berapa minggu? Tergantung kondisinya. Tergantung kondisi ya. Kalau sudah kelihatan ini apa kelihatan kental ya, kentalannya tinggi lah itu kita ganti, tapi tidak kita ganti semuanya, kita ganti misalnya sepertiga. Sepertiganya aja. Sepertiganya terus kita kasih yang baru, itu nanti lelenya buah peluang sekali. Nah itu ditandai juga kalau airnya itu sudah keruh, diberi makan tuh kurang berminat, sarasen gitu. Iya. Tandanya nah, awalnya sumuk kan itu, kalau orang sumuk suruh makan ya enggak mau tuh ya. Nggak mau. Nah, tandanya itu. Setelah itu Meskipun ada ayam bakar gitu ya. sama aja kita tuh ya, sama Iya. aja ya gitu. Jadi selain faktor makanannya juga Juga lingkungannya. lingkungannya ini sudah barang tentu ini menjadi apa ya, pokok juga lah ya. Sekali ya, pokok sekali ya. Oke. Intinya adalah air. Jadi walaupun orang bilang kalau peternak lele itu apa tidak ganti air enggak apa-apa, ya enggak apa-apa, tapi pertumbuhannya ya lambat. Lambat. Ya kesehatannya ya kurang terjamin. Oke. Iya. Kalau faktor pertumbuhannya beda nggak Pak? Pakai pelet dengan makanan yang Toko, biasa. kan, Iya. makan dari toko. Ha-ha. Kita setelah dulu kan saya itu juga didanai dari Menristek, ya, dari tim dari Menristek itu kita coba untuk besarnya pertumbuhannya relatif tidak sama. Berarti Jadi, tidak sama. yang dari toko memang lebih tinggi sedikit, tapi Ya. tidak secara signifikan. Hmm. Dari sisi hasilnya, Ya. hasilnya dari toko itu per kolam sekitar 2000. Ini dari satu kolam ini isinya Ya. sekitar 2000 ekor. Ya hasilnya waktu itu sekitar ketemunya sekitar 270-an waktu itu. Oke. 270-an. Kalau menggunakan pelet, yang menggunakan pelet kemarin bisa 928. wow. Ya, kemarin itu seperti itu. Ya memang faktor pertumbuhannya lebih cepat dikit lah ya, kayak yang toko. Yang toko ya, karena kan kita manual ya. Manual. Kalau toko kan moldanya. Akan tetapi hasil akhirnya, ya ini yang lebih menentukan faktor hitung-hitungan rugi labanya di sana justru ya. Betul. Efektifnya di sana. Betul, ya. Nah, Sekali, ya. memang lebih baik lama sedikit tapi hasilnya mortalitasnya rendah begitu ya. Sama enggak jangka panennya itu sama. Sama. Misalnya kita ya jangka dari ukur 9-10 itu sekitar 9 lah, sekitar 45 hari ya. Nah, itu 45 hari itu kita panen. Sudah siap panen. Nah, kita panen, hanya yang dari toko bobotnya lebih banyak sedikit. Lebih banyak Jadi sedikit. tidak signifikan. Setelah dianalisa ekonomi, hasilnya jauh lebih banyak yang dari pakan buat sendiri karena tidak beli lagi, cuma biaya kan bisa ditekan. Ya, biayanya bisa lebih ditekan lagi. Ya, ditekan lagi. Karena memang mau nggak mau jeritan para petani lele itu faktor pelet, Ya, nah, makanya itu kalau pur dan lain sebagainya ini ya. dia kan Justru misalnya peternak lele memelihara satu kolam yang muat 2000,
satu bulan mendapatkan 2.700 kan siapa mau saat 3 hari sehari digaji 3.000 kan 3.000 toh. Iya toh, 3.000 kan udah berapa kan itu. Betul. Iya. Oh, oke. Misalnya 5 baru dia 15.000 kan itu tuh, makanya itu menanti 3 bulan. Nah, kecuali kalau untuk hiburan. Nah, beda lagi Kalau untuk hiburan. Iya. Ini juga salah satunya juga bisa untuk tempat hiburan, memberi Tempat makan. hiburan. Ya, itu kan Kuliwato senang sekali kalau Ya. pas lele makan itu. Ya. betul. Jadi Artinya bisa hiburan bagi orang-orang yang membahagiakan stres. ya. Nah, yang orang-orang stres Membahagiakan Kuliwato orang. senang memberi makan. Betul. Ya, itu. Ada apa ya sesi terapinya begitu. Iya. Lebih berbahagia lagi Ya, melihat katanya lele-lele ini ya. Ada orang kemarin ada yang bilang, Pak, di tetangga saya itu waktu itu stroke. Nah, lah stroke dengan anaknya di kolam beri pelihara kan Lele ya toh, suruh makan itu tiap hari. dia lupa dia belajar jalan akhirnya bisa itu katanya, tapi itu saya belum betul menanyakan sesungguhnya itu. Ya, jadi lebih menikmati hidup. Ya, Kalau punya kolam lele lah boleh jadi seperti itu. Seperti Pak Surono ini yang memang ya ini salah satunya juga untuk refreshing. refreshing masa tua juga tuh pensiun besok. Oke, betul. Pak Suryono, gimana kalau kita lihat kolam ikan yang lain? Monggo, nggih. Ya, karena tidak hanya di sini aja pemirsa. Di sini ada 18 ini, di sana ada 18, di sana juga ada 15, ada Oke. 9, ada. Oh iya. Nah, ini ada telur puyuh, silakan dinikmati. Kalau tadi ikannya, Silakan, monggo ini. ikan lelenya makan. Iya. Gimana kalau saya coba Lelenya mah dikasih telur puyuh juga bisa mau. itu kulitnya juga? Iya, kulitnya saya Oh, mau. oke. Ini kandungan proteinnya lumayan tinggi Pak ya? Tinggi ya, ini. Mhm. Yang berbahaya kolesterolnya. Harus hati-hati. Ini baik untuk anak kecil, untuk pertumbuhan. Anak kecil. Kalau anak besar, Anak besar ya silakan. silakan kalau berani ya. Orang tua monggo ya. Karena artinya jauh kolesterolnya jauh. Enak. Telurnya aja enak. Nggih, gurih, lebih gurih dibandingkan telur ayam yang lain. Ya, memang rasanya lebih gurih. Oke. Yang dari yang ini lebih gurih, ini lebih gurih. Iya. Oke. Monggo kita jadi mau lihat. Oke, kita lihat dulu. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS Aktif. Sebagai pusat pengembangan ilmu, teknologi dan seni yang unggul dengan berlandaskan pada nilai-nilai luhur budaya nasional, UNS Solo bertekad membangun sumber daya manusia Indonesia seutuhnya menuju masyarakat yang religius, modern, cerdas, mandiri, adil, dan makmur. UNS Solo, be number one. Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS Aktif.
Sebagai universitas yang unggul dan berprestasi, UNS Solo terus memposisikan sebagai pusat penerapan dan pengembangan ilmu pengetahuan, teknologi, seni budaya bertaraf internasional, membangun sebuah generasi Indonesia seutuhnya yang berkualitas dan bermoral, berlandaskan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, memberikan layanan pendidikan yang bermutu, berkompeten, dan transformatif. UNS Aktif. Wah, ini satu, di sana juga ada. Oke. Mau lihat di sana silahkan monggo. Oke. Pak Sur, biasanya kalau lele itu kan cenderung kanibal ya? Iya. Makannya telat atau kurang enak. Iya. Makanya temennya yang dimakan. Iya, temennya dimakan. Kalau besarnya berbeda. Berbeda berbeda. Nah, untuk mengatasi itu, Ya. makanya apabila kita memberi pakan, ya toh, sudah terlihat ada yang besar atau diterukin, Sortir. ya toh, berarti disaring ada. Ya. Kalau untuk nyaring tuh ada. Oh gitu. Ada, nanti bisa lihat di sana kalau mau lihat silahkan ada. Jadi Oke. saring yang besar sendiri, medium sendiri, kecil sendiri gitu. Jadi akhirnya tidak akan terjadi saling mangsa kan. Karena sama tau, kalau sama kan nah ini yang dimakan tuh yang kecil. Ya. Yang kecil adalah dimakan. Makan itu. Oke. Memang informasinya kita sudah serap semua. Ya. Sudah serap semua informasinya. Kalau ada masyarakat mereka yang sedang menonton Ya. acara yang dihadirkan oleh UNS Ya. bersama TATV ini, Ya. sebagai awalan Ya. untuk memulai peternakan seperti ini, Pak, Ya. yang disiapkan Ya. selain modal apa? Ya yang jelas ya harus siap gagal itu mental. Siap gagal? Kalau iya Wah. tidak siap gagal, ya itu banyak sekali peternak-peternak lele itu baru pemula, sekali sudah gagal. Nanti. Saya ini aja 2 tahun tuh baru ketemu kunci-kuncinya. Iya, dulu gagal, kadang lo untung sedikit, kadang lo pas, untung banyak. Itu selama 2 tahun tuh baru ketemu kunci-kuncinya. Formulasinya baru Ya, ketemu. baru Jadi pesan nih untuk yang baru mulai, Ya harus itu siap gagal itu. Siap gagal. Nah, setelah siap gagal, gagalnya apa? Itu terus diperbaiki. Oh ini kemarin karena apa ya? Karena mungkin kurang makan. Airnya terlalu kotor. Tidak disaring kanibal tadi. Ya. Ya, karena ada tahunnya kita nebar 2000. Tahu-tahu panen itu hanya 35 kilo. Ya itu banyak terjadi. Banyak terjadi. Dan itu udah hal yang lumrah bagi peternak-peternak pemula. Karena enggak tahu kok itu tahu-tahu ada yang besar segini, Ya. ada yang Kecil. Ya itulah makanya itu dimakan kan. Jadi habisnya itu dimakan yang besar itu. Makanya tadi harus disaring itu dipisahkan. antara yang besar, Ya. yang medium, yang ini itu selang-selang waktu tertentu apabila terjadi seperti itu harus kita pilah-pilahkan gitu. Oke, Pak Sur, kalau misalkan ada masyarakat di seputaran Solo Raya atau di luar Solo Ya. atau di Karanganyar sendiri, ini kan kita berada di seputaran Jaten ya ini ya. Ini masuk Kecamatan Jaten. Ya, Ngringo ya. Ya, di Ngringo. Boleh nih masyarakat misalkan tertarik ini mau ketemu Mau dengan kesini, Pak. ya, boleh. Ya, sudah banyak sekali. Sudah banyak sekali. Sekali tanya di sini ada yang sampai sini datang 5 kali juga ada, 15 kali pun ada. Sampai sini untuk ikut mempelajari ini. Ya. Juga, ya.
Mahasiswa bagaimana Mahasiswa mahasiswa? juga ada untuk praktikum, banyak sekali. Hampir tiap tahun tuh ada yang praktikum tentang lele, Tentang lele. syuting tentang lele. Mhm. Hampir tiap tahun ada praktikum untuk ekonomi, ekonomi usaha ternak. Ya. Ada, itu salah satunya. Mhm. Banyak, hampir tiap tahun ada, tidak hanya satu. Oke. 2 judul paling enggak 2 judul berkelompok. Berkelompok ya. Gitu. Oke, jadi memang ini tentu saja menginspirasi bagi siapa saja yang berkeinginan atau kepincut Ya. di dunia ternak lele. Lele, Ya, silakan, ini ya, toh. Lele itu setiap orang membutuhkan. setiap orang membutuhkan. Iya, setiap orang Banyak yang suka lele. Iya, kalau Ya. orang bilang, wah masarnya sulit, bawa ke sini, saya ikut jualkan. Wah. Oh iya toh. Biasanya pasca panennya itu yang berat begitu, tapi enggak ya bagi Pak Suryono. Udah, kita itu aja peternak itu kalau seperti saat ini tuh di mana-mana kurang lele tuh tiap pagi itu saya dapat telepon. Iya, Pak lelenya sudah siap belum? Kapan bisa saya ambil gitu. Tiap pagi ini tadi sudah 2 kali ada yang telepon. Ya, iya, iya. Dari yang Molong sama dari Sragen. Wah kemarin baru saja diambil tapi sedikit. Kemarin ada 191 kilo. Oh, kok itu kok sedikit sampai 2 Ya. kintal ya itu kemarin. Itu Ya. mungkin ini 5 hari lagi ini ada kira-kira ya sekitar 1,5 kintal. 1,5 kintal. 5 hari lagi itu ada. Ya sudah kita siapkan, sudah kita saring gitu. Yang sekarang isinya sekitar 13 per kilonya. Nah, nanti setelah 5 hari itu bisa sampai 10, 11. Oke. Ya, sampai 9 juga, ada yang sekilo 9 itu konsumsi yang disukai oleh masyarakat. Kalau ini ngomong kaitannya dengan untung-untungan Pak ya. Ya. Ini omongan kaitannya dengan bisnis Iya, gitu. boleh. Sekarang itu justru daripada menjadi petani nih, Iya. enaknya kulakan Penjual, jadi iya. penjual aja itu untungnya lebih gede gitu. Iya. Dari petani 14.000 kita jual bisa sampai 17-19.000. Minimum iya, betul. Nah, itu gimana tuh Pak, apa biar kita lebih yakin lagi jadi petani itu ternyata lebih menguntungkan. Nah, dan bidangnya masing-masing, masa semua akan apa jadi pedagang semua lah yang bagus. Nah, apa? yang Dan yang satu- mijah siapa? Lah, ya. Yang Terus misalnya itu misalnya saya kok bisa nyambi pedagang lele kan tidak bisa. Waktunya ya? Iya. Tapi kalau saya nyambi ternak lele bisa. Soalnya saya bisa menggunakan tenaga. Nah, menjual menggunakan tenaga dan nanti tahu-tahu kok dihitung uangnya, wah, kok tadi gulaannya 1 juta, kok ini kok hanya 1.100.000 dan itu ada kan katanya seperti itu. Jadi kita tidak bisa kita sambi kan, salah satunya peternak lele kan untuk samben. untuk samben ya. Untuk- Ternyata menjadi yang utama. Ya gitu. bisa jadi utama kalau bisa jadi besar. Tapi rata-rata Ya. peternak lele itu untuk samben. Untuk samben ya. Rata-rata untuk samben, untuk hiburan kan itu. Pulang dari Oke. kantor wah makani, pulang dari mana makani kan seneng gitu. Lihat lele yang apa makannya tuh rakus sekali kan seneng ya untuk hiburan, untuk menghilangkan stres. Untuk menghilangkan Ya, stres. satunya seperti itu. Oke, baik, terima kasih Pak Suryono atas waktunya di sela-sela kesibukannya. Ini masih ya istilahnya menyambut kita begitu ya, Iya, Pak Suryono. Terima kasih sekali, waktunya sangat terbatas ini, Iya. Pak dosen yang satu ini. Dan saya betul-betul mohon betul. maaf, betul-betul mohon maaf, masa ada tamu yang sehebat ini diletakkan di kolam yang baunya sangat menyengat. Justru Itu, ini. kita tadi juga tidak segan-segan untuk bikin langsung. Iya. Ini memang wujud dari apa ya istilahnya inspirasi inovasi-inovasi dari UNS Iya. untuk kemudian ditularkan kepada masyarakat. Iya, Ya, ini LPPM tentu saja Pak ya. Teman-teman dari LPPM terima kasih sudah mengantar kita juga ini loh ini. Oh iya. Oke, terima kasih Pak Suryono. Ya, semoga menjadi selain hal yang menguntungkan juga dicatat sebagai ibadah Pak. Karena Pak Suryono tadi mengundang siapa saja yang ingin tertarik begitu boleh ya. Boleh silakan datang ke sini. Karena memang Pak Suryono ini membawa alma mater ini. Lu kan ilmu kan selalu berkembang. Betul. Jadi iya, misalnya saya menularkan, saya dapat inspirasi lagi. Ya. Iya, sana Jadi keuntungannya di dunia dan di akhirat Pak ya. Sudah mungkin kalau Oke. kita hanya membatasi diri ya yang tahu hanya ini. Betul. Tapi kalau ada yang datang, minimum masih ada masukan baru. Pasti ada. Baik. Kita sekecil apapun ada, sehingga itu bisa menambah juga kita. Kalau Oke. kita tambah sedikit terus yang datang banyak kan berarti sedikit
kali banyak kan jadi banyak lagi. Berarti pengalaman kita juga banyak lagi. Semakin nambah lagi Pak ya. Termasuk dari TATV datang ini kan Ya. saya tambah pengalaman dong, saya jadi bintang film belum pernah. Baik, terima kasih. Iya, Matur nuwun Pak Siliono atas waktunya. Sampai ketemu lagi di lain kesempatan. Mohon maaf, betul-betul mohon maaf ini Ya. tidak bisa memberi pelayanan yang baik. Iya. Baik, terima kasih Mitra TATV. Ini dia yang kita hadirkan di sesi kali. Positif untuk terus digalakkan di bumi ini, terutama di Indonesia. Dengan programnya UNS kali ini, inovasi UNS untuk negeri bersama dengan teman-teman LPPM. UNS ingin mewujudkan hal-hal yang baik di tengah masyarakat sebagai bentuk pengabdiannya. Terima kasih, saya Hendri Santoso. Sampai jumpa lagi di inovasi UNS untuk negeri. TATV yang terbaik dan semakin gemilang.